BNF ogueru ndéve ko'ã consejos financieros. Ahorro nio peteĩ costumbre porã ñañongatu hag̃ua una parte pe plata ñaganávagui, para cualquier cosa jajaposéva g̃uarã en el futuro o para cualquier emergencia. Mba'érepa jaahorra va'erã? Jaahorra va'erã jajogua hag̃ua algo jaipotáva, jareko hag̃ua plata para alguna emergencia, ñaime hag̃ua preparados para cualquier desgracia, ñainverti porã hag̃ua pe ñande plata ikatu hag̃uáicha jareko reservas para gastos ocasionales. Ifacileterei jaahorra, upearã oime tres clases de ahorro. Siempre egasta va'erã sa'ive que la reganáva, upéicha hembýta ndéve. Ikatu eahorra avei día a día o mes a mes. Ekobrávo, eseparáma voi una parte la nde ahorrorã. Pero no solo plata pe ikatu jaahorra. Ikatu avei jaahorra en animales, propiedades, herramientas y maquinarias, porque oreko valor ha ikatu evende porã. Ikatu avei eahorra en dinero, porque eahorráramo banco, financiera, cooperativa-pe, ha'ekuéra ohecha porã upéa ha la nde historial financiero iporã chupekuéra ome'ẽ hag̃ua ndéve créditos. Además, iseguraiterei, porque la nde ahorro oĩ asegurado por ley. Eahorráramo ko'ág̃a erekóta peteĩ futuro mejor. BNF, ñande banco.